Hello friends, once again, apnan sob ke moi la channel ko welcome kuri ase. Aji moi through this video online pra nija job card list tu kinaka check kuribo aro nija job card laga puisa tu kinaka check kuribo online pra, etu duita points te moi video share kuri ase. Tutorial video ke nasa agete job card tu ki ase etu olop koi dibole mon ase. Job card tu hoile ekta scheme ase aro etu tu 2005 te under NREGA, that is National Rural Employment Grant Act 2005 te launch kura ase. Aro NREGA 2005 hisab te every job card beneficiaries khan tu ek saal te 100 working days kam kuribo lage aro etu laga hajira tu pabole laga act ase. Hoile bi moikhan state te job card beneficiaries khan tu etu act hisab te kam kuri ase na nai aro payment bi thik pai ase na nai, etu tu moi bi kobole napara ekta ase. Second te job card karne moikhan kinaka registration kuribo etu olop koi dibole mon ase. Moikhan nija pra online pra moikhan etu job card karne registration tu naparibo. Etia nija block level te BDO ase, tu under BDO kunuba staff khan tu job card karne kam kuribole laga appoint kura ase. Tai khan pra hi moikhan laga naam tu job card karne register kuribo pare. Etu pra nija bosti te VDP secretary khan ke hudi kena nija job card karne register kuribole mon hoise koile tu tahan ke apna laga document submit kuri kena enaka register kuribole para laga janai di ase. Etu hi nohoi kena apna job card list te ase hoile bi tate documents update kuribole lage koile tu tahan ke koi kena tahan pra like photo update kura nai koile nohole bank account khan update kura nai koile tu tahan ke hudi kena update kuribo pare. Moikhan nija pra online pra napara ekta ase. Etia moikhan tutorial video ke sai jabo. Etia apna la hat te mobile hi ase koile tu etia moi koa job card list tu check kuribo paribo nija ghor te bohi kena, aro job card laga puisa bi apna kiman pabo lage etu bi moikhan online pra check kuribole para ekta kam ase. Etu pra moi la video ke full nasa agete morom pra apna first time moi la channel ahi ase koile tu moi la channel ke subscribe kuribole etu first te request kuri ase. Etia time waste nakuri na moikhan tutorial video ke sai jabo. Below description box te moi website address di kena ase, to tate click kuri shey koile toh sida enaka interface te loi jabo. Tate left corner te second box te panchayat likhi kena ase, to tate click kuribo lage. Tate click kuri shey koile toh enaka interface te loi jabo. Yate first option te Gram Panchayat likhi kena ase, to tate click kuribi. Tate click kura piche te aro enaka interface ahibo. Second option te generate reports te tate click kuribi. Tate click kuri shey koile toh enaka box ekta ahi jabo, tate state laga naam dikhi ase. To tate moikhan nija laga state naam choose kuribi. Etu piche te enaka interface ahibo. Yate moikhan first te financial year choose kuribo lage, second te district choose kuribo lage, third te block choose kuribo lage, aro fourth te moikhan niju bosti naam choose kuribo lage. For example, moi 22-23 laga financial year choose kurise. To district to nija district choose kurise, aro block to nija block choose kurise, aro panchayat bi nija bosti choose kurise. Ena hua piche te moikhan proceed te dababo lage. Proceed te dabai shey koile toh moikhan ke enaka interface ahibo. To moikhan aste scroll down kuri kena moikhan application register etu ke click kuribo lage. Ena click kuri shey koile toh moikhan ke enaka ekta bosti laga whole list ahi jabo. To tate moikhan first column te toh head of the family la naam thakibo, aro second te toh family members la naam thakibo. So likewise moikhan nija laga job card list toh aro nohoile family laga job card list toh moikhan online pra enaka check kuribole pari ase. Etu pra nija bi nijor ghor te bohi kena enaka check kuribo pare. Etia second te moikhan poisa tu kina check kuribo, same website te click kuribi, enaka sida interface te loi jabo. To tate moikhan sida moikhan state choose kuribo, scroll kurina to Nagaland choose kurise. To age te likha nishina moikhan financial year, district aro block aro bosti la naam select kuribo. Select kura piche te moikhan aro bi proceed te dababo. Proceed te dabai shile toh enaka interface ahi jabo. To tate first color te thaka toh nije job card number ase, to right te nijor naam thakibo. Etu job card number toh moikhan nijor para note down kurina rakhibo pare. So likewise, moikhan etia blue job card number dikhi na ase, tate apna la naam osor te thaka etu ke click kuribo lage. Ena hoise koile toh full details, puisa laga details tu ahi jabo. Etia for example, yate kunuba naam tu red color te ase, tahan kile ase koile toh tahan laga account tu fully update hua nai. Kunuba photo missing thakibo, kunuba toh bank account khan dia nai pare, etu para etu tu red te dikhai ase. To nijor naam enaka red color te ase koile toh apna khan office te jai kena nohoile ba VDP secretary khan ke koi kena etu toh moikhan update kuribo pare. Etia for example, moi ekjon manu laga tai poisa kiman paise aro kiman year tai join kurise job card te aro kiman tai working days thakise, moi etu ekta example dekhai dibo. For example, moi ekjon manu laga sai ase, moikhan etu blue color te thaka job card number te click kuribo lage. To ena click kurise koile toh eneka first box te naam khan ahibo aro nijor bosti aro nijor block khan bhal para details te dekhai kena ahibo. To moikhan aste scroll down kuribo lage. To etu fourth box te moikhan etia toh poisa laga details jani jabo. For example, yate first column te tai laga naam thakibo. Second column te tai kiman saal para kam kurina ase, etu date aro year mention kurina ase. To third column te tai kiman days working, kiman working days thakise, etu total dekhai dibo. Fourth te tai ki kam kurise, etu details dekhai dibo. Aro seven te tai laga poisa toh kiman ahise, etu dekhai kena ase. So likewise, niche laga bi moikhan ena check kuribo pare. For example, moi yate tai la 2018, 2019 laga 29 working days la dekhai ase. To tai laga kam etu kurise. To tai laga poisa toh 5133, 29 working days laga eman pabole lage tai, tai la account te eman ahibo lage. So likewise, nijor account laga moikhan nijor poisa toh moikhan enaka check kuribo pare. Aro moi ekta example dekhai ase, recent laga, this year laga. To yate niche te recent laga dekhai na ase, to tai laga naam tate dekhai na ase, aro tai ketia kam kurise, din aro date mention kurina dekhai ase. To tai yate total 42 working days la kam kurise, aro next day tai ki kam kurise etu dekhai ase, aro last day tai poisa kiman 42 working days la toh tai 8904 etu poisa tai laga account te pabo lage aro pai thakibo. Etu nisna moikhan nija laga job card laga poisa toh online para enaka check kuribo pare koina aji through this video. First te job card list tu kinaka check kuribo, second te moikhan job card la poisa tu kinaka check kuribo koina through this video apna khan sob ke share kuri di ase. Etu video ke sa khan ke khushi pai ase aro coming days khan bi etu nisna informative videos khan ke update rakhibole moi la channel ke subscribe kuribole request kuri ase. Thank you for watching my video. See you all in my next video.